Nangtum kedam te ne kedunlo. Jo guys, Jebis do, guys do, Jebis do. Ning dopik an damai det. Acha. Da, kedam damlo nang kedunlo. Da ko. Da dunu kevanglo da. Guys, damai det lo Jebis han. Theklonglo ma. Guys, Jebis ro ma nangji pu me da. Oi, da do bang da. Iko acha me da. Ha, ni ji pu me da bang da. A few moments later. Guys, open lo mithai he. Hi, Jebis. Ne na big fan, Dreams Karbi. Nangphan ning sampik, ning arong pilo pine cheto abat. Oh, bye. Thank you, thank you, thank you. Ning arong pilo guys, ini guys, Jebis tadi tolong ya. Rostar fan ma mate, right? Rostar fan wala labang pachini da dara. Ne bang ke, mane Rostar ini hang ya, mane na Rostar he. Ani pik, mane ingkung pik ya he. Tapi labang ke ning hangpiklo be di. Tame rider sa me ning hang he, kaita nangdunbom, mate nanglangbom. Kecheng me kechun he, kaita skip ke pinangbom lo ne. Okay guys, so lagi ya, langan John. Aje mepik ya. बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। 2000 years later. Jebis Teron mate lo guys. Hello guys, Jebis Teron mate lo guys. Ningke hang YouTuber mate lo guys. Nungke pini jat kaya thangdong kai pelo. अभी मजा आएगा ना भिड़ू।